Hola mis osos putigueros, yo soy Sniffles297 y hoy jugaré Geometry Dash, específicamente Electrodynamics. Ya dicho esto, empecemos. Si ven que las imágenes no están recortadas, es porque cambié mi celular, pero eso ya lo explicaré en otro video. En mi otro celular me había pasado Electrodynamics. Cuando tú juegas el nivel es muy intenso en comparación si lo ves. Mayormente llego hasta estas partes por mi manquez. La parte difícil. ¡Qué manco soy! Esta es mi parte favorita. A la mierda. Vamos, no me voy a rendir. Ala hoy, porque seré tan manco.
Por fin. Maldita sea. Mierda. A la mierda. Maldita sea. El nivel más epiléptico. Ala, casi pierdo.
Bueno mis osos putigueros, gracias por ver, jugaré más Geometry Dash y si logro algo fuera de cámara lo mandaré en comunidad. Chao, hasta la próxima.